Partii Naleraq naalakkersuisooqatigiinniit ippassaq sapaammi tunuarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip naalakkersuisooqataasunut ilisimatitsisannginnera ilaatigut tunngavilersuutigineqarluni. Ilisimatitsissutaasimanngitsunut ilaasoq ullumi aamma atsiorneqarpoq. Tassalu Danmarkip mittarfissuassanut aningaasaleeqataanissaa. Kisianni aalajangerneq tassaasoq Inatsisartut aalajangissavaat, uani ilumut isumaqatigiissuterput akuerissavaat imaluunniit oqassuugut alippaat. Sapaatip akunnerata naanerani aallartinneranilu politikkikkut pisoqarfiungaatsiarpoq. Tamannalu TV-kkut nutaarsiassiinitsinni samingaatsiassavarput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisooqatigiit qaammatini sisamani naalakkersuisooqatigeereerlutik suleqatigiinnerat ippassaq isasoorpoq. Partii Naleqqap naalakkersuisooqataajunnaarluni suaarutigaat taakku mittarfiliortiternissamut suliamut peqataatinneqannginneq naalakkersuisullu siulittaasuannit oqaloqatigineqarneq ajornertik ilaatigut tunuarnerminnut tunngavilersuutigaat. Mittarfissualiornissamut naalagaaffiup Danmarkip aningaasaleeqataarusunnera Partii Naleqqap siulittaasuata tunuarnerminnut ilaatigut tunngavilersuutigaa. Taamaalilluni Partii Naleraq marlunnik susassaqarfinni annertuuni naalakkersuisuutitaqaraluarluni suleqatigiinnermit tunuarpoq. Partiillu naalakkersuisuutitaqartut sisamaasimagaluartut ikinnerussuteqalerlutik tassaalerput Siumut, Nunatta Qitornai Atassullu. Pele Broberg aningaasaqarnermut naalakkersuisutut tunuarmat susassaqarfik taanna Vittus Qujaukitsumit maanna akisussaaffigineqarallartussanngorpoq. Anton Frederiksen isumaginninnermut inatsisinillu atuutitsinermut naalakkersuisuujunnaarmat Doris Jakobsen Jensenip susassaqarfiit akisussaaffigilerlugit. Hans Enoksenip naalakkersuisooqatigiinni siuttuminnit tassa Kim Kielsenimit pisunit malinnaatinneqaratik qulangerlugit sulisoqarnera tunuarnerminnut tunngavilersuutigaa. Tassa naammagittarnerput tamaat killeqanermat suleqatigiinneq taama ilungersunarsitigimmat. Ippassaq ualigaa Partii Naleqqap naalakkersuisooqataajunnaarnertik suaarutigaat. Saaffiginnittarpugut kisianni ajoraluartumik akineqarneq ajorpugut. Ilungersunartorujussuartut tiguarput. Mittarfissualiortiternissamut aningaasaliisoqarnissaanut nunatsinnit danskinillu atsioqatigiinneq ilaatigut akerleralugu Partii Naleraq naalakkersuisooqataajunnaarpoq. Ullumilu nalunaaqutaq ataatsimut akerliussutsimik takutitsipput. Naalagaaffeqatigiit Savalimmiuni juunip qaammataani ataatsimiinnerisa kingorna danskit mittarfiliortiternermut aningaasaleeqataasinnaanerinut periarfissat ministeriunermit misissuiffigineqarnissaat Partii Naleqqamit juunimi taperserneqaraluarpoq. Maannali isumaat allanngorpoq. Una allaanerussutigaa naalagaaffik piginneqataasussanngormat, politikkimut akuliuttussanngormat. Danskit aningaasaliinissaat taanna ajornartorsiutiginngilarput, kisianni naalagaaffimmi pisiarineqassanngilagut, ukiuni 40-nngulersuni nammineernerulerumalluta ilungersorpugut. Tupinnartorujussuuvoq massakkut danskit aqutsisunngortikkiartorlugit maanga isertitsinerput, taanna Partii Naleqqap anersaarinngilara. Peqataatinneqartannginnertillu tunuarnerminnut aamma peqqutaatinnerpaanerarpaat. Assersuutigiinnarlugu taanna atsioqatigiinnissamut tunngasoq aatsaat Sermitsiaq quppernerani takuarput. Apersuutigaara siulittaasumut taama politikkimi imaannaanngitsigu sooq uagut peqataatinneqannginnersugut. Taava imatut akineqaannarpunga uanga aatsaat aamma tallimanngormat paasivara ippassaani. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Qujanaq. Tassa Partii Naleqqap siulittaasuata Hans Enoksenip oqaatigivaa tunuarnerminnut peqqutaaseq ilaatinneqartannginnertik peqataatinneqartannginnertik. Taanna paasisinnaaviuk? Uani oqaatigisinnaavara naalakkersuisut arfineq-sisamaavugut. Soorunami partiit naalakkersuisuutai marluk tappikani aamma issiasarput. Oqaloqatigiinnerni suna anguniakkatsinnut tunngatillugu suliakkiissutigineqartoq naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni najoqqutaraluit suliat ataasiakkaat agguataarneqarnikuupput. Taakkulu najoqqutaaliit suliat ingerlanneqartarput. Aamma tupigivara Inatsisartut siulittaasuat, tassa Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen, taama ersaritsigisumik oqarmat, tassa attavigineqarneq ajorluni, ila arlaleriarlugu aamma ornittarnikuuarput allaffianut, ajornartorsiuteqaraangatta sammisarlugillu, sianerfigisarlugu, immaqa tigerusunneq ajortarsimagami Kim Kielsenimik allannikuugaangami. Ila tamakku assigiinngitsut aamma nammineerluni anilaartariaqarpai. Kisianni taanna pinngilara massakkut uani suleqatigiinnissamut tunngatillugu siunnerfiit aasaq mittarfissuarnut tunngatillugu suliassat eqqarsaatigalugit qaqilernikuuarput aamma ilisimatitsissummik apuussaqarnikuuvugut tusagassiortunut. Kim Kielsen, tassa uani oqaatigineqarpoq mittarfiliussarsuarnut suliaq una ingerlanneqarnera ataavartumik paasissutissiissutigineqartarsimanngitsoq. Ilumoorpa? Taamaanngilaq, uani massakkut mittarfissuarnut tunngatillugu suliaq tassa 15-imilu aallartippoq. 16-imilu Kalaallit Airport pilersinneqarpoq. Kalaallit Airport tassaavoq taakkua mittarfinnut pingasuni sanasissaq. Qaqortoq ilanngillugu. Aamma ulloq manna tikillugu aamma Qaqortoq ilaavoq. Taamaattorli uani massakkut aningaasaliinissamut tunngatillugu mittarfiit marluk aningaasalersorneqassapput. Qaqortumut tunngasut teqartoq tassa uagut inuiaqatigiit nammineerluta akilersorupput. Peqataatinneqarput, issiaqataapput Naalakkersuisut akornanni. Kim Kielsen, tassa aamma ilisimatitsisannginneq una. Naalakkersuisut siulittaasuattut pingaaruteqannginnami? Uani oqartoqassanngilaq ilisimatitsinngitsunga. Ilisimatitsissutit naalakkersuisooqatigiinnut apuunneqartarput aamma imaqarnilianik ersersinnaapput tassa taakkua. Apuupput juunimi aamma kingusinnerusukkut alla taakkua najoqqutaaliit saniatigut aamma oqarsinnaavugut sisamanngormat, tallimanngormat, arfininngormallu aamma mittarfinnut tunngatillugu samminnippugut. Partii Naleqqap naalakkersuisuutitai marluk tassani peqataapput. Ullumi tusagassiortunut katersortitsininni aamma oqaatigivat ilisimatitsissutigalugu kingulliit uku paasissutissat arfininngormat. Kingisinnginnami? Naamik, tassa massakkut atseeqatigiinnissamut tunngatillugu paasissutissat kingullerpaarpaartaat ila suunukua naaperiutaasinnaasut taakku najoqqutaaliit tikissinnaagigut. Uagut taamanikkut ersarissumik aamma oqarpugut peqataasoqassappat 30 millioniinnaassanngilaq, arlalippassuarnik millioninut peqataasoqartussaassaaq. Taannalu suleqatigiissitaq aasaq pilersitarput taakkua qaammatini massakkumullu tassa arfininngormat suliarivaat, taava uagutsinnut politikkikkut apuunnikuullugu sisamanngormat, tallimanngormat, arfininngormallu tamanna sammisaqattaarlugu. Tassa oqarsinnaavunga sukumiisumik suliarineqarpoq. Taavalu apuussassaq Inatsisartuni ingerlasussaalluni. Tassa imaappoq aningaasaqarnermut inatsisissami piginnaatitsissut 2018-imoortoq taanna pissarsiareernikuuaa Inatsisartuninngaanniit. Kontot qiviaannarneqarsinnaapput. Kim Kielsen, uterfigeqqissavatsigit. Naalakkersuisooqatigiit qaammatini sisamani taamaallaat atammata Ilulissani innuttaasut ilaasa tupaallaatigivaat. Innuttaasullu naapitatta politikkikkut patajaanerusumik ingerlasoqalernissaa neriuutigaat. Ilulissani ullumikkut silapujorsimalluni qaserujuttoq, soorlu aamma nuna tamakkerlugu politikkikkut inissisimaffik ullut makku taamaagunartoq, innuttaasunik aqqusinermi naapitatsinnik politikkimi pisut kingulliit pillugit isumasiuivugut. Taama sukkatigisumik ajorteriataarnera aasiit tupannalaarpoq. Uanga isumaqarpunga taamanna ingerlasoqarnera massakkut soorlu naalakkersuisooqatigiinni anisoqariataaginnarnera pissusissamisoortutut isiginngilara. Soorunalimi qinersisartut uagut nammineq taanna aalajangiga akileeqataaffigisaratsigu qanippallaaraluarpoq. Taamannak avissaartuuneq taama sukkatigisumik pilersinneqarmat. Ajoraluaqaaq taama pikkorissutisut, taama imaattoq tunuariataarluta taama pissasut. Ajuusaarnartartut isigivara. Ukiuni kingullerni, kingulliunerusuni pissusaalersimasoq taanna naalakkersuisooqatigiit imminut suleqatigiikkuttaartarnerat, taanna isumaqarpunga pissusissamisuunngitsoq. Politikerillu iluminni oqaloqatigiinnerusarnissaat innuttaasut ilaatigut kissaatigivaat. Tusartaratsigu ilaa tusagassiuutitigut taamaalereersoq isumaqatiginngissimaguni iluminni ataatsimeeqqaalaartarnissaat orniginarnerugaluarpoq, immaqa aamma tulluarnerusumik aalajangiisussagaluarput. Tassami qineqqusaarnikuupput, qineqqusaarutitilli aallaavigalugit qinerneqarnermikkut iserlutik. Taava pimoorullugit isumaqatigiinniarsarijuaannartariaqarpugut. Aamma kikkut tamarmik allamik isumaqarsinnaapput, aamma tamanna ataqqisaassaavoq. Naapeqatigiinniarneq ajunnginnerusumik ingerlasinnaasussaagaluarpoq. Ukua mittarfissuit marluk taama akeraarneri qunussutigisariaqanngillat, kisianni piviusunngortinnissaat taanna eqqarsaatiginerusariaqaraluaraat siunissaq ungasinnerusoq aningaasaqarnerlu eqqarsaatigalugu immaqa ajunngitsumut saassutaasussaammata. Inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit ullumikkut aningaasatigut ingerlanerput tassami taama ajortigisoq naalakkersuinikkut tatiginarnerusunik aquttoqartariaqaraluarpugut. Partii Naleqqap naalakkersuisooqatigiinnit peqataajunnaarnera Inuit Ataqatigiinniit Demokraatiniillu tupaallaatigineqanngilaq. Naalakkersuisooqataanissamullu aqqut ungaseqisoq Sara Olsvig oqarpoq. Demokraatit siulittaasuata Niels Thomsenip Kim Kielseni nammineerluni aaqqiinissaa utaqqeqqaarusuppaa. Partii Naleqqap naalakkersuisooqatigiinnit aninera Inuit Ataqatigiinniit tupaallaatigineqanngilaq. Naalakkersuisooqatigiinni avissaartuuttoqartorujussuunera tamatsinnut ersissimavoq piffissami kingullermi. Kisianni nunatsinnut, inuiaqatigiinnut innuttaasunullu uggarnarluinnartutut oqaatigisariaqarpoq. Demokraatiniit taamatuttaaq tupaallaatiginngilaat pisorli uggoraat. Soorunami uggornarpoq assut. Uagut illuatungiliuttut inissisimagaluarluta takusinnaavarput soorunalimi nunatta pisariaqartikkaluaraa naalakkersuinikkut patajaatsumik ingerlasoqarnissaa. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen naalakkersuisunut siulittaasuunini attatiinnarniarlugu KNR-imut oqaatigereerpaa. Naalakkersuisulli ataannarnissaanut Kim Kielsenip Inuit Ataqatigiit naatsorsuutigissanngikkaat Sara Olsvig erseqqissaavoq. Tassa naatsorsuutigineqassanngilaq Inuit Ataqatigiit annaassiniapallulluta uagut periuseqassasugut. Ungasittorujussuuvugut naalakkersuisooqataaleqqinnissamut Kim Kielsen siuttoralugu. Taamatullu Demokraatit naalakkersuisooqataalissagunik arlariinnik piumasaqaateqarlutik Niels Thomsenip oqaatigaa Kim Kielsenilu oqaloqatigereersimallugu aamma unnerpoq. Naalakkersuisunut akuussagutta uagut partiitut pingaartilluinnakkagut taakkua aatsaat naalakkersuisooqataasut akuerisinnaappatsigit peqataassaagut. Kim Kielsenip nunami aqutsisinnaanerminik aaqqiiniaqqaarnissaa Demokraatiniit periarfisseqqaarusuppaa. Siullertut Kim Kielsenip oqaloqatiginninera ataqqillugu taanna ingerlaqqaalaarli. Taanna ajunngitsumik nunatsinnut iluaqutaasumik inerneqarsinnaanngippat eqqarsaatit allat nalilersorumaarpagut, soorlu partiit allat oqaloqatigissanerlugit. Kisianni taanna massakkut ingerlanngilaq aamma ingerlassanngikkallarpoq. Inuit Ataqatigiit nammineq naalakkersuisunngortitsinissamik eqqarsaateqarnersut Sara Olsvigip annerusumik oqaaseqarfigisinnaanagu oqarpoq. Tassa oqaloqatigiinnerit ingerlassapput, unali erseqqissarusuppara naalakkersuinikkut aqutsineq nangittumik taama tukatsigisoq inuiaqatigiinnut innuttaasunullu pitsaasuunngilaq, taannalu isigiinnarsinnaanngilarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, tassa uani tusaavarput inuiaqatigiit politikkerillu tassa naalakkersuisooqatigiit iluanni pisunut qatsussilluinnartut. Paasisinnaavit? Soorunami uani oqaatigineqarsinnaavoq tassa naalakkersuisut siulittaasuat tamaasa pisuussutigigaat. Ila partiit arlaqarpugut, isummat assigiinngitsuupput, aamma naalakkersuisooqatigiit siuliini aamma tassa taamaattoqartarpoq. Taamaattorli pingaartupilussuuvoq naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissuseeraanni taanna attattarlugu. Aamma partiirisat, aamma allat taakkua partiit iliminni tamakku aamma taanna upperalugu ingerlasinnaasarpata. Taamaammat pingaartupilussuuvoq uani arlaatigut atseersimagaanni aamma taanna attassinnaassallugu. Tassami atseeqatigisimagaanni pisariaqanngilaq attaveqaqatigiinneq pitsaanissaanut? Ila pitsaavoq aamma attaveqaqatigiittoqartarpoq aamma naalakkersuisuni tassani Oqaloqatigiinnerit ingerlasarput, aamma partiit akornanni aamma ataqatigiissaarisoqartarpoq. Imaappoq imatut assiliaq saqqummersinneqassanngilaq oqaloqatigiitseqarneq ajortoq. Ila taamaanngilaq oqaloqatigiitseqartarpoq. Taamaattorli aamma ataasiakkaani malartaaserteqartarpoq partiit taakku akornanni. Taavalu taakkua naapiteriartarnissaat soorunami ilaatigut ilungersunartarpoq. Sumiiffiit ilaatigut ilaat sullikkusuttartupilussuugaat uffa nuna tamakkerlugu sullitassaralugu. Kim Kielsen, tassa amerlanerussuteqalissagissi avaqqunneqarsinnaanngilaq Inuit Ataqatigiit Demokraatilluunniit suleqatigiinnissaa. Uani arlaannik takorluugaqarpit taakku suleqatigilersinnaanissaannut? Tassami sunaluunniit periarfissaq ammavoq, ujartuisoqartariaqarpoq, ila uani oqarsinnaavugut ikinnerussuteqarluta ingerlasinnaavugut, imaluunniit allanut akisussaaffiit tunniussinnaavarput, imaluunniit qinersititsisinnaavugut. Periarfissat taakkua arlaat soorunami qulaajarneqassapput, sorliit tassani orniginartinneqartoq aamma partiit allaninngaanniit. Illit sorleq orniginartinneqarpit? Uanga ujartuerusuppunga periarfissanik inerisaanissatsinnik tunngatillugu aqqutissiuisinnaat nunatta siunissaa eqqarsaatigalugu. Uani ilai oqaatigivaat nunatta aningaasaqarnera ajortoq. Aatsaat taama pitsaatigisumik massakkut ingerlavoq, qummut ingerlavoq. Aap, saqitsaattarsimavugut partiit akornanni, aamma aaqqiiginngisaqartarsimavugut, aamma Naalakkersuisut ataasiakkaat taarserneqartarsimapput. Kisianni oqarusuppunga tamakkiisumik isigissagitsigu aningaasaqarniarnerput siumut ingerlavoq, inuussutissarsiorneq inerisarsimavoq, aammalu suliffissaaleqisut appariartorsimapput. Nunatta assakaasersuut aningaasat tungaatigut siumut aallarnikooqaat. Kim Kielsen, aamma tassa uani periarfissaqarpoq Inuit Ataqatigiit isumaqatiginninniarnermi aqutsisuutissinnaallugit. Taanna takorloorsinnaaviuk? Periarfissat assigiinngitsut qulaajarumaarpagut suussanersut, taamanikkussamut nalunaarnavianngilaq. Kim Kielsen, tassa uterfigeqqissavatsigit. Danskit statsministeriat Lars Løkke Rasmussen aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tusagassiortunik ullumi katersortitsinerminni nunatsinni mittarfiliortiternissat danskit aningaasaleeqataanissaannut katillugit 1,6 milliard koruunit aningaasaliissutigineqassasut atsioqatigiissutigaat. Nuummi Ilulissanilu mittarfiliassanut Danmarki 700 millionit koruuninit aningaasaliissuteqassaaq. Taamaalilluni danskit mittarfinnut piginneqataasutaat 33,3 procentiussalluni. Tamatuma saniatigut Den Nordiske Investeringsbankimit 450 millionit koruuninik taarsigassarsinissamik qinnuteqartoqarnissaanut naalagaaffik taarsigassarsinermut qularnaveeqqusiinissaa atsioqatigiissutaavoq. Kiisalu naalagaaffik erniakitsumik aamma 450 millionit koruuninik taarsigassarsititsissaaq. Taamaaliornikkut mittarfiit marluusut aningaasalersornissaannut imminut nammassinnaalluassasoq Lars Løkke Rasmussenip oqaatigaa. Jeg har det ønske, at staten engagerer sig i lufthavnene i Nuuk og i Ilulissat, og det Nuummi Ilulissanilu mittarfiit pillugit naalagaaffiup akuunissaa kissaatigaara. Tamannalu isumaqatigiissummi matumani pineqarpoq. Taamaaliornikkut suliniutigineqartumi aningaasalersuinermut tunngatillugu aningaasartuutitigut annertuumik sipaaruteqartoqassaaq suliniullu imminut nammassinnaanerussalluni. Atsioqatigiissutigineqartoq Inatsisartuni Folketingimilu ilaasortanit akuerineqaqqaartussaq nunatta aningaasaqarnikkut imminut napatinnerulernissaanut aqqutissiuuseqataassasoq Lars Løkke Rasmussen aamma oqarpoq. Nunatsinni mittarfiliassanut aningaasaleeqataanissaq aamma inuussutissarsiornerup siuarsarneqarnissaanut aningaasaliinissaq uani atsioqatigiissutigineqarpoq. Aningaasat katillugit 1,6 milliard koruuniusut Folketingimi ilaasortat akuereqqaassavaat, taamatullu Inatsisartuni ilaasortat aamma amerlanerussuteqartut akuereqqaartussaassavaat. Statsministerilli oqaatigaa Folketingimi partiit siulittaasui amerlanerpaartaat isumaqatigiissut pillugu oqaloqatigisimallugit tapersiisimasullu. Aningaasallu tunniunneqarusuttut nunatsinni aningaasaqarnermut siuarsaaqataanermik nassataqassangatinneqartut taamatullu naalagaaffeqatigiinnermik nukittorsaaqataassasut statsministeri oqarpoq. Vi deler troen på fremtidsvisionerne i projektet med Grønland. Kalaallit Nunaanni suliniutinut tunngasut aamma uagut upperaagut. Taamaattumik ullumi ulloq oqaluttuarisaanermut pingaaruteqartoq isumaqarpunga. Kalaallit Nunaatalu aningaasaqarnikkut imminut napatissinnaanerulernissaanut anguniakkanullu ullumi ulloq tunngavileeqataasutut siunissami isigisarumaarparput. Tamatta ataatsimoorluta kivitseqatigiissaagut. Naalagaaffeqatigiinnerup iluani nutaamik suleqatigiinnikkusussuseqarnerput takutipparput. Taamatullu nukittuffippassuaqartugut periarfissarpassuaqartugullu aamma takutillugu. Kim Kielsen, ualimut atsioqatigiissutigisarsi sunaana? Tassa uani massakkut oqarsinnaavugut tatigeqatigiilluni uani isumaqatigiissut. Tassami Inatsisartut aamma Folketingimi taakku ilaasortat akueqqaartissaassavaat. Tassa mittarfimmut aningaasaliinissaq. Uagut atugassagut aningaasat mittarfinnut avataaninngaanniit aningaasat atorniakkagut annikinnerakasinngorput. Tassa imaakkami naalagaaffik 700 millionik aningaasaleeqataarusuppoq. Taamaalilluni Kalaallit Airport A/S Ilulissani Nuummilu piginneqataanertik tassani pingajorarteriataat pigilissavaat. Uagut taava soorunami marluk pingajorarteriataat pigissaassavarput, oqartussaaneq aamma tassa anginerpaaq tassani pigissaassallugu. Taamaattorli aamma ilaasa apeqqutigisaqattaaginnartarmassi Qaqortormi minipparsi. Qaqortoq Kalaallit Airportsip suliassaaneereerpoq. Kisianni taanna uagut inuiaqatigiittut nammineq akilissagatsigit taanna oqaatigisinnaavara. Aamma taamaakkami Kalaallit Airportsip aningaasanik suminngaanniit pissarsissanera tassa sinneqartoorutinik aamma agguaassiassatsinninngaanneersut taakkua tassa akilersorneqartussaassagamik. Taamaammat qularteqassanngilaq, Qaqortoq aamma mittarfianut tunngatillugu aamma suliat tamakku ingerlapput. Kim Kielsen, isumassarsiatsialaava 33 procent tassa pingajorarterutaa naalagaaffiup piginissaa? Ila sunaana taama ersinartigisoq naalagaaffimmut tunngassuteqartoq. Uagut uani pivarput nunatta ineriartortinnissaa. Uagut 700 million taakkua qujaruppagut inerisaanissatsinnut tunngatillugu. Taamaalilluni aamma atugassat allat aningaasat erniakitsoorakasinnik pissarsiarisinnaalissagatsigu. Aamma saniatigut oqaatigerusuppara. Aningaasaliiniarpugut aamma Ventureikkunnut inuussutissarsiutinik inerisaanissamut takornariaqarnermut allanullu tassani aamma 200 millionit qaavatigut ilaartorneqarput. Uagut katillugit taakkunani 200 millioni, 220 million katillugu tassani ila, tassani uagut 22 million tunniuppagut, imaappoq 198 million pissarsiaraagut, 100 million Venturemut, aamma 100 million Vækstfondimut, aningaasaliisartut maani nunatsinni inuussutissarsiornermut inerisaanissatsinnut tunngasut. Periarfissat taakkua nunatsinneereerput, kisianni suli taamaalilluta aamma aallartisaarusuttunut tassa takusinnaassavarput aningaasaliineq pitsaasutut inissikkaluttuinnartussaq. Kim Kielsen, tassa isertuunneqarsinnaanngilaq ualimut akerliussutsimik takutitsisoqarpoq Hans Egedep illuata silataani. Tassani oqariartuutigineqarluni naalagaaffik akulerutissanngitsoq. Paasinarpa? Uani nalunngilarput partiit sorleq taanna aaqqissugaanni ingerlakkaat. Akerliussutsimik takutitsineq tassaavoq Partii Naleqqap aaqqissugaa. Taamaammat uanga tupigusuutiginngilara tassani taamatut oqariartuuteqassasut. Taamaattorli qiviartariaqarparput aningaasat massakkut nunatta siunissaanut ineriartortinissatsinnut tunngatillugu periarfissaritat suunukua avataaninngaanniit mittarfissuannut tunngatillugu tamakkiisumik sanaartorneq ingerlatissasuugutsigit. Ila aningaasarpassuit atussagaluarpugut, erniai qaffasissut allatigullu. Taamaammat uani siunissatsinni aningaasaliineruvoq una. Neriuppungali aamma Inatsisartut tamanna akuerissagaat. Ila misississavaat massakkut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq misisseriarlugu Inatsisartullu aamma nalilerserigassarivaat. Massakkut oqarsinnaavugut aningaasanik suli pissarsinngilagut aamma ministeriuneq suli aamma Folketingiminngaanniit tassani aamma aningaasanik pissarsinngilaq. Inatsisartut aalajangigassarivaat, Folketingimillu aamma ilaasortaatai aamma aalajangigassarivaat. Utaqqivugut taakkua. Uterfigeqqissavarsi. Naalakkersuisut siulittaasuata mittarfissat pillugit isumaqatigiissutit atsiorneqannginnerani imarisaanut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap isummerfiginissaanut periarfissinneqannginnerat ataatsimiititaliamit naammagineqanngilluinnarpoq. Ataatsimiititaliallu siulittaasua ualimut ilaatigut ima allappoq. Taamaattumillu imarisaanik ataatsimiititaliamut ilisimatitsisoqarsimatinnagu oqaaseqarfiginissaanullu periarfissiisoqarsimatinnagu isumaqatigiissut atsiorneqassanngitsoq ataatsimiititaliamit kaammattuutigineqarpoq. Ataatsimiititaliap akuliutsinneqannginnera suliassamut mittarfissat pillugit inatsisissatut siunnersuummik ataatsimiititaliamut innersuussinikkut Inatsisartunit suliakkiunneqartumut ataqqinninnginnertut taamaallaat paasineqarsinnaavoq. Kim Kielsen, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq uani imarisaa pillugu atsiunnginninni sooq ilisimateqqaarsimanngilakka? Uani oqaatigisinnaavara aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq sisamanngormat aggersarnikuuaanga isumaqatigiissut imarisaanut tunngatillugu aamma saqqummiissivigeqqullunga. Saqqummiissivigeqqullutik. Kisianni taamanikkut ersarissumik taakani sassarama ersarissumik paasippakka isumaqatigiissut imarisai tamakkiisoq suli ilisimanngilarput, aamma ilisimanngilarput ministeriuneq tikissanersoq, tassami kisitsisertai aatsaat arfininngormat kingusinnerusukkut, ila arfininngormat tassani tallimanngormat unnukkut kingusinnerusukkut taakkua paasigatsigit kisitsisertavii. Taava arfininngornermi Naalakkersuisut sammereerlugit piginnaatitsissumik pivunga una atseersinnaallugu. Taavali aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq assut kissaatigivaa ullumikkut ulloqeqqata qeqqanut aggersassallunga sassaqqullunga tassa imarisaanut tunngatillugu nassuiaateqaqqulluni. Ersarissumik paasisinneqarnikuupput imarisaanut tunngatillugu aatsaat atseereeritta suussanersoq isumaqatigiissut qanoq imaqassanersoq paasissagipput. Sooruna nassuiaaqaanngilagit imarisavianni? Imarisaanut tunngatillugu piginnaatitsissumik pereernikuuvunga aningaasaqarnermut inatsisissaq 2018-imoortumik tunngatillugu. Konto tassani qiviaannarneqarsinnaapput kiap sorliit akisussaaffiginerai. Imaappoq uanga isumaqatigiissut naammasseriaratsigu atseereerlugu taava uunga Inatsisartunut ingerlasussanngortussaavoq, aningaasaqarnermut aamma ataatsimiititaliami apuunneqarpoq. Taava Inatsisartut tassiinnartaatigut nalilersortissaavaat. Imarisaanut tunngatillugu piginnaatitsissut tunniutereernikuuaat aningaasannanniarnissamut tunngatillugu pissarsiornissatsinnut tunngatillugu uagutsinniitsoq. Isumaqatigiissummi akilerisinnaanngillat, tassa Inatsisartut Naalakkersuisut eqqartuussisut pissaaneq pingasoqiisamik aggulunneqarnerat nereqqitaralugu taamaatissaaq. Kim Kielsen, tamatta oqartussaaqataaneranut innarliinngilaq paasititseqqaanngilatimmi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut? Uani piginnaatitsissut pigivara. Aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq suleriaaseq tassani Inatsisartut suleriaasiannut tunngatillugu ersarissumik tassa qiviartariaqarpat suunukua uagut pisussaaffigigut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliatut aamma Naalakkersuisut suunuku pisussaaffigigaat. Taakku nereqqitaali sulivugut tamatta oqartussaaqataanerat illersorparput aamma tamatta oqartussaaqataanerat ataani tamatta sulivugut nereqqitaaliillu ingerlalluta. Kim Kielsen, tassa statsministerip oqaatigivaa Folketingimi ilaasortat taamatullu partiit siuttui oqaluusimallugit una aningaasaliinissaq pillugu. Illit taanna pikkoriffiginerisimasinnaanngilatit? Uani eqqaamaneqassooq Folketingimi statsministerikkut naalakkersuisui ikinnerussuteqarput. Partiit siuttui assigiinngitsut oqaloqatigisariaqarsimavai. Uagut uani naalakkersuisut tassani tamarmik issiasut nereqqitaali suliaq ingerlannikuuarput, taavalu taanna nereqqitaralugu ingerlanikuulluta. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq takkussinnaagavit. Illillu. Mittarfiliassanut danskit naalagaaffiata aningaasaleeqataaniarnera nunatta aningaasaqarnerata iluaqutigissammagu pilersaarutit Kommune Kujallermi borgmesterianit Kiista P. Isaksenimit ajoriffissaqartinneqanngilaq. Kommune Kujallermi borgmester Kiista P. Isaksen kommunimilu atorfilittat naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip danskillu ministeriunerata Lars Løkke Rasmussenip tusagassiortunik katersortitsinerat ullumi malinnaaffigaat. Kim Kielsenip Lars Løkke Rasmussenillu isumaqatigiissutaani Ilulissat Nuummilu mittarfissualiassat ilaatinneqarput Qaqortorlu isumaqatigiissummi ilaatinneqarani. Taamaattoq isumaqatigiissutigineqartoq Kommune Kujallermi borgmesterip ajoriffissaqartinngilaa. Uani apeqqutaavallaanngilaq aningaasaleeqataassutsit suminngaanniit takkuttuunersut, kisianni nunatsinni inerisaaqataasinnaagimmi taanna pingaarnerpaatut isigivara. Taava kikkut aningaasaleeqataanersut uannut annerusumik isumaqanngilaq. Kisianni tassa ajorivinngilara una angusaq. Kalaallit Airports. Danskit aningaasaleeqataaniarnerat nunatta namminersulivinniarneranut kinguarsaataassasoq Sisimiuni Siumup immikkoortortaqarfiata oqaatigimmagu Kommune Kujallermi borgmesterip tamanna illuatungilerpaa. Taama isumaqarfiginngilara. Taakku immikkoorluinnaq ingerlasiipput. Aamma qularutiginngilara nunap namminersulivinnissaa, taanna ernumassutiginngilara aamma aarleqqutiginngilara aamma tassani ingerlassuugut. Attuumassuteqarsorinngilara uunga. Danskit aningaasaleeqataaniarnerannut akerlilersuisut borgmesterip aamma tupiginnginnerarpai. Isimmaminnut annissipput aamma isummersorsinnaatitaapput kiffaanngissuseqarneq tunngavigalugu taanna pisutut isigivara. Qaqortumi mittarfiliassaq isumaqatigiissummi ilaanngikkaluartoq Nuummi Ilulissanilu mittarfiit allineqarnissaanik kiisalu nutaamik Qaqortumi mittarfiliassamut pilersaarutit borgmesterip suli isumalluarfigai. Ukiut 30 ikinnerunngitsuni Qaqortup eqqaani mittarfittaarnissamut tunngasut oqallisigineqareermata neriuutigivara upperivara taamaattariaqarpoq aamma. Tamakkuupput ullumikkut politikkikkut pisoqarfioqisumi Qanoruumi takutissinnaasagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarsinnaagassigit. Aamma Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip statsministerillu tusagassiortunik katersortitsinerat KNR TV-kkut toqqaannartumik ullumi aallakaatinneqarnera takorusukkukku knr.gl-imi aamma isiginnaarsinnaavat. Aqagu nalunaaqutaq taamaalippat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.